ngiyayazi kakuhle lesimo setheme bengizothi njena isihloko salento endiza kuyithetha bengizothi njena 40 days 40 nights kodwa ke ngoba ndilibhimbi xa kufika kwitheme masijonge nje ngamandla kule vesi kaJoel nikhazule inhliziyo zenu ungabi zingubo zenu. Namhlanje na ke sikwi Ash Wednesday service apho siqala khona uhambo lweLent, uhambo lwenzilo ye 40 days and 40 nights. Leli xesha ke lixesha lokuthandaza nokuzila nokunikela kwamaKristu. Lenkonzo ke mayenziwa senza umfuziselo sibeke uphawu lomlotha apha emabunzini ethu. Okuluphawu masisenza ngomlotha olumele ukufa nenguquko lusikhumbuza into yokuba lento ingumuntu ivele eluthulini kananjalo izobuyela eluthulini. Injongo ke yalolu hambo akusiko ukuqaba nje umlotha nokuhamba le 40 days, kodwa injongo yale 40 days ukulungiselela uvuko luka Yesu Kristu. Ngokuya amaRoma esenza le practice bekuyaye kuthi abone nabaguquki baziveze okanye bazondlale basuke phakathi kwabantu ngoba bayavuma into yokuba thina singaboni. Abanye bayasho ukuthi kokuboni esibenzileyo sifuna ukuguquka, kodwa bekuthi xa umuntu evuma izono zakhe okanye ezicela ubunjalo bakhe bekuyaye kufuneke lo muntu lowo aphume phakathi kwabantu ayohlala yedwa endaweni ethile. Kuthi la kufika ixesha lokuxolelwa kwezono zakhe, lokubuyiswa kwakhe kuThixo, kube yilelo xesha ke abuyiswayo azohlala nabantu. Yiyo ke lento xa sifunda kwiTestamente entsha sibona uYesu ekhokhelwa ngumoya umyisa entlango, ngoba uYesu uthi umbhali wabalwa kanye nezelelesi, wathi engemoni yena kodwa wabalwa njengonesono. Yiyo ke lento uYesu ebonakala ekhokhelwa ngumoya eyentlango, ngoba izono zethu zithenqa apha kuye. Uthi uThixo xa yamjonga abona uYesu othwele izono zethu, yenza ke loo nto noYesu kwafanele into yokokuba asuke phakathi kwabantu ayohlala yedwa phaa entlango, ngoba izono zimurhaqile. Uthi apha kuye ngiyasuka ngoba ngifuna ezi zono ndizithweleyo zisuswe apha kimi. Into endiyilungiselelayo ngilungiselela imini yovuko. uJoel ke apha kule ncwadi amayuda akwimeko efanayo nalena
yezoni nomguquki. Ithi lento ngoba ekuhambeni kwexesha ishintshile into yokuba aboni baphume baye kwindawo ethile. Yajika lento kwaba yinto ye-congregation yonke, ngoba uthi umbhali xa ebhala kakuhle kwincwadi yamaRoma uthi sonke sonile kuThixo sisilalelwe inkazimulo kaThixo. Yathi ke lento wonke umuntu ongumKrestu uyayidinga le meko, uyalidinga elithuba lokuba athi gubucala ukuze alungisile. Uthi ke lo mbhali bebethi xa behleli phaa ngaphandle bona beza abantu abathile babathele ngomlotha ukuze nabani odlulayo ababona into yokokuba imeko yabo ayifani neyabanye abantu. Bonile kodwa banolangazelelo loxolelo. Yiyo ke le nto namhlanje silapha sizokwenza lowo mfuziselo wokokuba sonke sonile siyadinga uxolelo lukaThixo. Ngoba uJoel uncokola namayuda apha, abantu abasukile kuThixo. Uthe uThixo ehamba nabo kodwa bona bashenqa kuThixo. Ndaphambuka emendweni ndalushiya ufefe lwakho. uJoel uthetha nabantu abanjalo abavuma lowo mhlabelelo. Uyabacenga uthi nakuya le meko nisanalo ithuba lokureconcile noThixo wenu. Xa yabancenga uthi nikrazule inhliziyo zenu, kungabi zingubo zenu. Kutheni uYoweli kwi-ogeni zonke okanye kwiiphathi zonke zomzimba eqoka inhliziyo? Uyayazi uYoweli okokuba uJeremaya uke wathetha ngenhliziyo, wathi inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwezinto zonke ubani ongayaziyo. Yiyo ke le nto uYoweli xa ebancenga athi nikrazule inhliziyo zenu, kungabi zingubo zenu. Apha kwaYuda baqhelile okokuba babengena kwinzilo bakrazule impahla yabo. Athi wakujonga umuntu acinga into yokokuba bayaguquka, kanti ngalo lonke elaa xesha akunanguquko. Benza ngoba bebona kufanelekile ukukrazula ingubo. Bayayazi into yokokuba noba bangayikrazula bazoyishiya kule ndawo, bakuphuma ngomnyango bafumane enye ingubo. Uthi kuYoweli nikrazule inhliziyo yenu. Uyabasusa kwisiqhelo uYoweli ngoba baqhele ukuziqaba ngomlomo kwangathi ngiyawabona mawesile emane evuke emahle eyenkonzweni. Bathi bakujonga abantu bathi nene bafanelekile bahle, kanti abayazi konzakele abantu bakaThixo. Nikrazule inhliziyo yenu. Ngiyamthanda uYoweli, akathi mhlawumbi niyibeke bucala ngoba hleze uyibeke bucala bese uvakala uthi
kwinhliziyo yakho ndilinde umzuzwana ndizobuya ngawe ndakugqiba uthi nikrazule xa ukrazula ke awujongi into yokokuba uyidabula kanjani le nto uyakrazula njena usebenzisa i-violence xa ukrazula awucengi ngoba le nto ikrazulayo ukrazula into angasayifuni apha kuwe kufana nokuba uyalahla kodwa ingxaki woyika ukuthi wakulahla izophinda iphile le nto apha ikhona uthi krazula xa into ikrazukile noba ungaphinde uyithathe uthi uyayidibanisa ayisazukufana ishame kanjalo izohlala inayo into ethi ngike ngakrazuka ndaphinde ndaditshaniswa uthi ke uYoweli kumaJuda nikrazule inhliziyo yenu ngifuna ukuthi kuni le meko amaYuda kuyo iyafana nemeko esikuyo singamaKristu ngoba sihambile endleleni abakhona amaxesha apha ekuhambeni kwethu sathi ukuba le ndlela eya kwaThixo inzima ngolu hlobo andizukuyinyamezela sahamba endleleni savakala sisithi ukuba uthi uThixo thandanani omnye nomnye yinto enjena yakrazuka inhliziyo namhlanje ngizonicenga egameni likaThixo okakuba sikrazule le nhliziyo xa sikrazula ngifuna ukuthi kuwe uzungakhathali into yokokuba izolungiswa nini akusiwona wakho umsebenzi ukuyilungisa le nhliziyo ukhona umdali othe xa ekwenza wakujonga wathi konke kuhle konke kulungile ngifuna masikrazule le nhliziyo singajongi umuntu oseceleni kwethu kodwa sijonge kuThixo ngoba uthi omunye umbhali masijonge kumqalisi nomgqibelelisi wokholo lwethu uYesu Kristu athi ke mayebhala uPawulos encwadini yabaseKorinte avakale sithi uPawulos ngenxa kaKristu nikolelaniswe naye uThixo ungenaphi uYesu kule meko athetha ngayo uJoweli uke wathi ehleli kwindawo abehleli kuyo uYesu wabonakala ekusondela umoya oyingcwele wathi hayi le ndawo ohleli kuyo liphelile ixesha bonzakele abantu bakaThixo wamkhokhela umoya waya naye entlango uthema esendleleni zavela izinto ezinhle kwathi ukuba ungunyana kaThixo ziwise phansi konke kuzoba ngokwakho wavakala uYesu ethi kuthiwe uzungayilingi inkosi uThixo wakho wabona uSathane akulungi wathi naka mathe wajike abezizonke uYesu benakho kwajika abezizonke amathe ngoba lonke igunya linikiwe yena emhlabeni nasezulwini kodwa wathi uYesu ababantu bayayazi iBhayibhile mangiye kwiBhayibhili iresponse yami ingaveli kum kodwa ivele kwizibhalo abazaziyo uthi uYesu akusonka sodwa
umuntu angaphila ngazo, kodwa umuntu uyaphila ngelizwi likaThixo. Ngifuna ukuthi ke kuni siyaphuma namhlanje siye eNhlango apho uYesu aya khona. Ingxaki mawuye eNhlango zikhona izinto ezizokwenzeka. eNhlango akunakutya, eNhlango akunamanzi, eNhlango akunanto yokwembatha. Into ezosinceda apha eNhlango yinye lilizwi likaThixo. Ngifuna ke xa ndinimema siphuma siye eNhlango, umuntu oseqaleni kwakho uzungamshiyi, ngoba eNhlango akhona amarhamncwa. Kodwa noba kunjalo uthi umhlabeleli wasekhaya unabantu bakho Thixo ngamaxesha onke, ubagcina nasemarhamncweni. Thixo uza kusigcina uThixo nakuyo le ndlela. Ngifuna ke sijonge le nto. Mawuphuma kwi-comfort zone uye endaweni ongayaziyo, uke wakhishwa noAbraham wathi uThixo phuma kwilizwe lakokwenu uye kwilizwe endizokunika lona. Khangabuze kukhonani kweli lizwe, khangabuze ndizodibana nabo bani. Ngifuna ukuthi kuwe siyaphuma siye eNhlango esingakhange sibe kuyo nangelinye ilanga, kodwa into ekumele siyenze xa sisiye eNhlango kufanele silingise amazwi athethwe nguPawulos. Angingeqhayise nganto kungengomnqamlezo kaYesu. Apha eNhlango zikhona izinto apha endleleni, kodwa ngifuna ukuthi kuwe akusiwona umsebenzi wakho ukuhamba uqokelela ususa ezi zinto ezilapha eNhlango. Owakho umsebenzi owakubucela amandla kuThixo. Ndinika amandla nokwanonzondelelo uthi wakudibana nazo umane uzitsiba, ngoba wamane uzisusa uzolibala endleleni uthi ungafiki kwi-resurrection. Apha endleleni ke isipidi sethu asifani, amagxathu ethu awafani, istamina sethu asilingani. Bakhona abantu esizosuka nabo siye eNhlango, kodwa endleleni bazobonakala bephelelwa ngamandla. Ngifuna ukuthi kuwe xa bephelelwa ngamandla zungabashiyi, kodwa uzubalulela isandla uphinde usolulele komunye, ngoba le ndlela yeNhlango ayihambeki wedwa, kodwa kufunakala uhambe nabantu abathile ukuze sithi sakufika phambili sifike sisemandleni. Uthi uJoel xa ethetha namaJuda likrazule inhliziyo yenu, kungabi zingubo zenu. Ngaba nayo into ethi apha kini uJoel uthetha nabantu abaziyo, uthetha nabantu aphile nabo. Nalapha phakathi kwethu siyazana, nalapha phakathi kwethu sinezinto ezenza abanye abantu bangakhoni ukudibana noThixo. Athi umntu nobesefuna ukureconcile noThixo wakhe, kodwa thina sibe sisithintelo empilweni yalowo muntu. Ngifuna ukuthi namhlanje yiba yile nhliziyo
ekuthiwa masirhazule. Abanye abantu balapha enkonzweni bahleli njena ngoba bahleli nenhliziyo esisigaqa eyopha igazi. Bahleli njena abathethisani nabantu abakhonza nabo. Uthi uJoel namhlanje xazulani inhliziyo zenu. Uma singanikana amathuba sibala iminyaka silapha enkonzweni. Abanye kudala babangabashumayeli, siyashumayela bangena abantu enkonzweni, kodwa le nkonzo ayithi gcwale. Nikhazule inhliziyo yenu kungabi zingubo zenu. uThamara uke wathi onzakalisiwe ngumntakwabo, waphuma walila uThamara. Ekulileni kwakhe uThamara wakhulula ingubo yobuntombi bakhe, wayikhazula wathi kuphelile ngami. Wavakala ebuza umbuzo, ndingayaphi nehlazo lami? Bakhona abantu abanjalo abanzakalisiwe ngabantakwabo bade bakhazula ingubo zabo ngoba bezibona besehlazweni. Kodwa umhlabeleli esiqeda ukumvuma uthi wathabathela kuye lonke ihlazo lawo. Ngifuna ukuthi nelakho ihlazo masiphuma siyenhlanga, uthwele uYesu Kristu uyanalo enhlango. Masiphumeni siye enhlango. Xa siphuma siye enhlango ke le ndlela ngoba yinde i-40 days and 40 nights akuyona nje into encane, kunezinto ekufunakala sihlukane nazo. Athi omunye umhlabeleli waseZiyoni, inzima le ndlela inameva iyahlaba. Ithi ke leyo nto xa uhamba endleleni enameva uzohamba uhambe ukhubeke uwe. Kodwa ingxaki xa uphethe umthwalo onzima wakuwa nalowo mthwalo, ameva sendleleni azongena ngakumbi emzimbeni wakho. Ithi ke leyo nto lithuba eli lokuba siphungule, sishiye ngasemva ukuze apha endleleni sibe khaphukhaphu. Sithanda le ndlela eyokuthandaza, eyokuzila, eyokunikela. Makuze kuthe kuhambeni kwakho nobomunye esekubetha isidlele sakwa left, uzumnike sakwa right, ubonakala usiwe emadolweni, uthi ndimi inkosi, bona ukuswela kwami. Kuze kuthi apha endleleni kube khona izinto ozoziyeka, uthi angingeni nazo apha endleleni. uDaniel uke wafika eBhabhiloni, wanikwa ubuncwane baseBhabhiloni, kodwa wathi uDaniel mandingazingcolisi. Ngifuna ukuthi nawe makuthi masingena kule ndlela zikhona izinto ozaziyo othi wakuthintana nazo zikungcolisi. Kufuna masingena kule ndlela uthi kanishiyeke apha, mina ngiye enhlanga. Asizukusibala amagama. Uyazazi izinto ezikubandezelayo. Abanye nasendleleni umbona umuntu ehamba yedwa, nizodibana akabhekanga nendlela, uyaqofa uzanqume yedwa, ucinga into yokuba kukhona into ayibonayo kanti iyo lento ayiphetheyo azazozinquba kuwe. Ngifuna ukuthi kuwe nakweyakho impilo zikhona izinto ezinjalo. Masingena
sizilahlele ngasemva ukuze sifike kwi-resurrection sizowubona umnqamlezo. Kodwa impilo yethu ayiphelelanga emnqamlezweni, ngapha komnqamlezo